Amen, church. Hallelujah. Tusia e soto mata upes fulu male lima, vai upes fulu male tasina e faapea. Yeovae, o ai se tu sama oi. Yeovae, o ai se tu sama oi. O le sili ona matautia. O le sili ona paia. O le matautia I vi inga. Amen. It talks about how the people of Israel, this God who is as good as you. There is no God like Jehovah. This morning we want to sing that song. O le atua e taiala. O le atua whaiva venga. O le atua matautia. O e susuma I le nei tai au. Awana I ngalo ya I tato. Le atua le tau te au na yai. Amen. He deserves our worship and He deserves our praise. Hallelujah. Come on, let's sing that song, team. Moving in our midst, I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Make miracle work, promise keep, light in the darkness, our God, that is who you are. We're worshiping the Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, mending every heart. I worship you. He's in this place. I worship Emmanuel. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. Make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Sing that to God this morning. You are Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. I fasanga ile tua Waymaker, miracle work, church. Hallelujah. Light in the darkness, my God, that is who you are. Sanga ilo tua Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is. Come on, let's sing. That is who you are. That is who you are. We declare it in the name of Jesus.
that you are in this place, Lord. O oyo le tue paia, o oyo le tua matautia, o oyo le tua faiva venga. Mato te whawhetaya lo wa fio le nei mamalu, le malu malu tama. Mato te whawhetaya lo mamalu. Hallelujah. Thank you that you are with us. Emmanuelu oi. Hallelujah. Hallelujah. Emmanuelu oi. Come on, let's lift up our worship this morning. The Spirit of the Lord is here. Let's just start to open up. Just open up a talo tato loto. Yes. Mafuta mai sena tatatala atu lo locho wow
au ia o le nganga. E te tala ia o tātou nganga. Tātou te langona le fio o lona mamalo. Yes, Lord. Hallelujah. Tātou te whamamalu le vi inga. I le hofo atu tātou loto ia te ia. Loma sota.
Sangata Uai Foto Ele Uangao Ia Soi Fuoe Jehovah Let's Uwe Fama Yes Alangat Sulinga Glory Yamama Koso Tora Makoso Ema Maluoi Ema Maluoi Glory Glory Yes Tomaso Toria Makasatata Kamala Masi Koso Mama Makasama Glory, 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 glory. Hallelujah. Glorify Jesus, Jesus. Kosotoria mama, kosoto mama. Kosoto mama, magashata. Jau jala jala upo le vinga. Jau jala jala ni mamalu le suana le jayao. Hallelujah. Hallelujah ya mamalu le vinga ya jatu tule le jayao. Glory, glory, glory. Glory, glory. Hallelujah. Yes, yes, amen. Kauma sachara makoshaja. Glory, glory. Yes, make your praises glorious. If I'm a maluina lovi inga chao le macho walanga. Yes, Lord. Pai oi. E pai oi, mamalu oi. E mamalu oi. Glory. Yes. Heaven declares. Olo moli maule langi le inga ile le yaso male le jaya. Eba ia oi. Holy, holy, holy is your name. Gloko shoja. Praise your name. Holy, holy, holy are you, Lord. Yes. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Everybody sing holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy Yes. are you, Lord. The elders and
Soli. Tato wifo le tayao tapwa pa iya. Yes. Oh my soto. Yes, Lord. Amen. Glory. Yes. Yes. Mama Sita. Oh, Shotoga Makashara Mako. Yes. Worship you now. Oh, shora mama kashata. Amen. Epa iya oe. Glory. Ei forte yat oi, vai taulanga yat oi. Yes. Sing it again. Ei forte yat oi. Ei forte
shotoria mama kasata. Halamakosho toria mama. Yes, you're holy. The elders and angels declare that you are the Lord. We worship you now. Yes, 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 Lord. Mama koshotoria magasitiria magashatarama. Ya makototoria magashata. Worship it out. Worship you. Worship it. Matotefo. Magashatara. The elders and angels. Worship him. Worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Yes, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy Hallelujah. are you, Lord. Imagine this morning. Olo etu fatasi lebe ingalela. Yes, fatasi mato e ina luas ful malafa olo alanga e pa ia. Yes. Now we in that number stand before him and cry, holy, holy are you, Lord. Kima soria makasiti tiria makosotorama. Oh, hallelujah. Yes. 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 Ototora makoa sata. Epa ia oi. Hallelujah. Epa ia oi. Glory to Mama Sokomas. Yes, yes. Satara makatata ishara makotso toada makese kosho to masikira mama Shoria mama kosho. The elders and angels tatso tuva tasi matato mala out. Elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, Holy are you, Lord. The elders and
jaya o te vivi atu, te wala au atu male mauti noa. No tato tu tsui luma o le tupu male ali o li. E pa ia o. O so ya mama. Blessed be your wonderful name. Glory, glory, glory. Hallelujah. Go shotori amama ko shotori. Hallelujah. Thank you, Jesus. Au e ia I lona mamalu. Au whailo atu. Lo loto ia te ia. Ia te oe le whātua. Ngā le whātua e wheso tai atua I le tangata moni au le atua I le atua. That's why God's people needs faith. E te le masalo ai le me te vala au atua I lo atua. Not only that, but God reveals to you what He provides for you. Whailo atua I le atua I te oe mea laua saunia mo oe. Aftai taman nei tai au. Tai au wholafolanga. Whamaoni oe. Iei teinge le lava le matou vaai atu. E whaftai o lo whamaoni pe oe. Because the covenant with Jesus, we are so blessed. Because your word declares that we are your children. Tau whana wina I mātou ono Keriso. Tui nātu te sauninga I lau ao. Atu lau upu mo I mātou. After I tele lava Yesu of atsapati mo ia.
Thank you, Jesus. Can you bless someone next to you? Famanuia le utua oi. Okay. And all God's people say amen. Yeah, you can take your seat now. Talo fatu fa feilo iatu. Sauningo nei taiao. Yeah. Ele atu fo ile. Au matutua. Tamama tina matutua. Wai fo iwa. Afela nei malu matato mafuta fatasi nei taiao. Vi ia le alii. Aftaiwa. Au maya ele atua lo soifua. Matato mafuta ile nei taiao. Yeah. Greetings. In the name of Jesus, families and friends, hope you'll enjoy worship. Amen. Naya iol melio tapua ile tua pa malamalama awal pa pong sa sia tatou mea. La ngona nei le fa manuia le tua ile tapua inga. Ya. Au ni fo ile fa longo ile fionga le tua e fa matala atilia ya tatou. Ya lona lofa ya tatou. Ya usu pese. Yeah. Ai ola nga sapea. Ah, okay. Awa tau te vave ai welo. Se I faile lei ata to ai pe a. Okay, usul bes ata to. So la tu si le luka lon tau belus fu. Toa te leo e wait tonight. Ue ua whasanga tau malanga mai. O nisi ua lato tau whai mai. E le whasau ina e le atua. Tua no talita no mama nueva hey na holo tua no talita no mama nueva hey na talita no mama nueva hey na olo tua no talita no mama nueva hey na Babalau na elabora mai lo mga paia sao so boy so la mai awawa la de ai mai tua no talita no mama nueva hey na olo tua no talita no mama nueva hey na Olo mama nueva hey na olo
Ulo mamalu efa heina Ulo mamalu efa heina Mamalu efa heina Taya with Bessie, you can go home now. Vave mai. Sawar kala lisko ngupa uwan ngumela. Luka los volu. Ya la tatu. Feitau umale. Leo mayo le oli io satu kayo. Leo satu ya. Fai belos full mal fitu. Ya oi sole. Fast full. Luas full fitu. E ol fast full. No fi fai tot full tot ah. Okay. Oh God, esse le leio vanga left out mai. You just come on time, man. Ai mau lau tusi, o le luka i luas fulu se whanau whtau mai, o le luka i luas fulu. Saint Luke. Luas fulu, whai upe luas fulu mar fitu. A maua, iala atatu whai tau whaatasi, ia ona. Tala no tule ia te oi se me fo ie, whamanui ai le atua ili ni taheo, tatu whai tau. Wo mai a te ia isi o le au saku taio, o e tā ofi e le aisa toi tu, wa la tu fisili mai a te ia, wa whapea mai. Lea o awe, wa tusi mai mose i a te mātou, pe a whai o ti le uso le tastangat. Wa whai a wā, a ua oti e le aisa na whanau, ia whai a wālo na uso i le whawhine. Ina ia tupu aise ngafa o lo na uso. Ia, e toa fitu le au uso, na whai a wāle ulu matua, woti e le aisa na whanau. O na whai a wāle o le whawhine le pitoane iai, woti foi o ia e le aisa na whanau. Wa whai a wā foi iai lona tolu. Wa whaapea foi wa o i lona toa fitu. Wa lato woti, ua le aini a lato whanau. Ai maliu muliai oti le foi le whawhine. A o foi le toitu. O ai so lato e ana le ava. A wā na whai a wā ai le toa fitu. O na tali atu leo Yesu. Wa whaapea atu i a te i lato. O tangata o leo langa nei. Wa whai a wā mano whatane i lato. A o e tau au ngā ina ia maua e i lato le ola. Ma le toi tu mai o e woti. Lato te le whai a wā. Pe no whatane. E le ma whai fo i ona toi oti o i lato. A wā ua lato tutusa ma angel. O whanau fo i o i lato ua le atu. O tangata o le toitu. A o whaatuina o e woti. Wa whai loa mai lea e mea e mose i le la au tala i lona ta ua o lea lii lea tua o Abraham. O lea tua fo i o Isa. O lea tua fo i o Jakob. E le o lea tua ia o e woti. A o e ola. A ua ola uma i a te ia. O na tali mai ai lea o lea isi o le au tusi upu.
ua whaapea mai. Nea oa oe. Ua tonu lau upu. E muli ane la tau te lei to e wha malosi. Ona fisili mai ia te ia se mea e tasi. Ia. O loo i whai upu i e lua e amata i o na ou. Talanoa, mostly out talanoa atu i le amatanga maina o le tusi ina ia e malama fo i le. I mea e tusi mai ei luka la tau. O lau o i whai upu lea e tolu se fulu ma le wha. Ia, tolu lima. Ma le tolu ano. Okay. Ona tali atu leo Yesu o whape atu i a te ila tau. O tangata o le o langa nei. Ua whaia wa manofo tane i la tau. A o e tau ao ngā ina ia maua e i la tau lea o langa. Ma le toe tu mai o e uoti. La tau te le whaia wa pe nofo tane. E le mawhai foi o na toe oti o i la tau. Awa ua la tau tutusa ma angelu. O whanau foi i la tau o le atua. O tangata o le toe tu. O lo whamatala mai e luka le. Tangata e le tali tonu i le toe tu. O lo tala noa la luka i o langa i e lua. O le o langa le nei. Ma le o langa a tali. Ona. O le tāua o le talinga i Yesu o tangata e le tali tonu i le toe tu. Ona ua mawhau tangata e le tali tonu i le toe tu. E ngata le o langa le nei. Ai vai foi la ia i le mena o mai male wari. Fai mai. E whawhewhena work le toi tu. Awa. O le mele na whaatonu mai e mose i a mātou. E ma whaina whaina to alua. O tile nato e whaile si to alua. Se i koru voi se auso pe wha. E ma kua kua i le whikua kama. Pia fōlinga mai, e sili a la tau leo langa le nei. O le whaalavelawela, they can't get out from what will happen in this life. E le mawhainga o e sere kangaka, ma le mea o le a kupu i leo langa le ngei. O le ale maa ngai o le whale, e ei le aso e ke whako whai lo whale. O le alama na yo lau whanau, one day you'll say goodbye to your kids. Why? Because there is a difference of this life and eternal life. E le ese esenga o le o langa le ngai. Ma le o langa. Le alai wha makala mai e Yesu. Le o langa le ngai. Ma le isi o langa. Me wana ngā. E e wha kauma whai ai ale fili. E wha makala mai a tātou. Le umi o le o langa le nei. Na tātou tā pena lea. Na o le o langa le nei. E kako te leiloa. O le o langa le nei. O le mea ngata. Whamatala tu nei fia i alo matua. Walaka la kou kaimi. Ka o koi. Au tama ia pe i vevengi maso. E manga o uma whaile a wā lea. Koe whaile si a wā. Koe whaile si a wā. Koe whaile si a wā. Sala. E uma. E uma. Ai le leilo i loa. E te manuia i leo langa le nei.
A o lae ke whaatalitali I le o langa lae. Whai mai. O le mela na I loa e le lotu o Utaia. Because the Jews, they wait for the Messiah to come. Sa lato whaatalitali le Mesia. E o te Utaia. E ia kanga kale o sau. Ua sau, ua whaiwa venga. Ua whaiwa malolonga. Ao le mea silinga I loa. E tai o le lotu o Utaia. O le tangata le ua sau. E tau tala I le upu. O le confirmations le lato te loa ai, le tangata po le Mesia. Not only doing miracles, not only signs and wonders, but someone can speak the word. Me voile na. E ke mala mai tangata au mai e le atua. E lenga o le whai o wawenga. E lenga o le whai o wha malolonga. O le tangata na te tau tala tu ia te oele upu o le atua. The church are looking for miracles. The church are looking for signs and wonders. But they neglect hearing the word. Aisea. E tau tala foi sa tukai o le upu. E tau tala foi fai tau langa I le upu. Ai ina ua tau tala Yesu I le upu. Ngo folo yo ange makusi lalo. Sai le amatanga le lokou o le upu. O le winga o le tala Ioane. Na tau tala le atua le amatanga. But someone brings the revelation of the word to that time. Hallelujah. Tu spa ia nai lo au. Wa leva nga kusi. Mela ngai la unga lo ya saka yo va. Ki nga foi kalinga o saka yo ale ngai. No folol tangata ma femilo sai up. Inga ia fou i le fa alongo a tangata. But the Messiah, the confirmation, the completions of the Messiah, not only miracles, not only signs and wonders, but someone that can speak the voice of God from the beginning till now. That's what called the word, the revelation. Nanga esel fai kau, esel study, esel kau kala. Are you right? Hallelujah. Langa o le tangata na te like bela tala le fa so tatu lotu. Ele sau Yesu ave tangata fa malolo. Ele sau Yesu ave tangata fa ye va venga. Yo ai tangata lenga fa fanga. Ele sau foi Yesu ave kwanga kanga. Hallelujah. Na sauti Yesu vatu tangata la te hola ina le toi tu. Nela ina fai tala lea a Yesu fai mai a oe ua taua o ngā ina ia maua e I lātou lea o langa.
longa winga. E leo tangata uma. Hallelujah. Hallelujah. Oi, surely. Ele mevo ile tate mana oi ia. Ai va ai me ia wa fia wa o mai taimi nei. Pe se me wana falo ina le ola nge ia uni. E falo le ola nge e au na ngalo ia ke oi. E ai le ola i. Tuatu. Lela o mai lo satu kayo. They questions la tote la wala ko fesilingia le totu. Fai no vai ngal tala. Na fai mai Mose. A fai ava a otile ava. E tanga to fai le isi ava. Fai mai lo e to a fitu le uso. Was mamongo mai mal me pelo. Inga ia faa mia yal faya va. Ina ia faa mia yale o langal nei. O tile uso. Wo ile ato. Wo ti ai le lona fitu o uso. Amai lo satu kayo. Aola ile langi. Ana fai mai nei tau tele tonu tu. Ole ale o le langi pe ale statu. O ai la fai mai ale. Lela wa mana o e avatule o langa le ma pe ma na ia le o lani. E o lai le o langa lai le i o iai. Fa mai lo Yesu na. O le o langa la sau. Fai mai e le fai ava. E le no fotane. E uia ina le fai ava le no fotane. Au le o langa e le uma. Like fai le fale. Sel fai le fale. Sel fai le ta vale. Sel fai le. Ai o atua. E ilo atua satu kayo. E yeile mea le O-T-E. There is a finishing line. E iai le lainga. Ka ofi mai ele mea. Ngā lainga whaire kala ngā. Whawhewhea la pea o i le langi. E ui ai ngā le karikongu. E la tau te iloa. E le alualua i alfa i ava. No futane. E alualua. Pe se la watane. E uma. Fai mai lea. O la ala whawhea la whai lunga i le langi. Fai mai lo Yesu. Lea i rengi me whapea ngai whai le langi. Hallelujah. Ia le fetangi sia maltama maltina la oti. Matatu filo ai lunga. Ia se langi al ko wainga. Manga ia voi le e sei me pelo ia fa le nga ko mafau. Mena ele lei ele lotu. E fa matala mai ai mea lae ta oto mai luma. I lo le tele o mea tātou te fa longo iai. Ia la fa fel fa ia tātou pe o la wali i o ta i o le lotu. Ala fo i ese fo inga ia la tātou mea. Thank you, Jesus.
Fai mai lea. Langa o lea tua. E le o lea tua o e uoti. O lea tua o e uola. Fai mai lea o tala Yesu. Ma ai foi lea. Wau tau fai lea o satukai o satukai o. Ngai tau te ilo Mose. O Mose na fai iai lea tua. O au o lea tua. O apera amo. Isaako. Iakopo. A o Mose. E sauma ia levi lea kali i o Iakopo. O le tala le na tau tala i le atua ia Mose. Inga ua savali vali atu Mose. E va ai ma moe alonga father-in-law. Aua. E esele a inga na ola ai Mose. E le i se kamai a inga nga o lai Mose. E le se tamai a onga nga o ngai Mose. E le se kamai maualunga nga o iai Mose. Fai mai le tala le tuspa ia. Na manatu Mose. O ia e lavea ia Israel. Langa foi na mafau Mose. O ia o le atali o falao. E ma sangi il fale o falao. E ia ke ia le pule a falao. Nga onga i ai kupito. I le poto fa ai kupito. O tangata malosi. O tangata koa. But none of those things. Ele ia se meo menga i le kaimi. Nga fai ai e Mose le mea nga fai. Nga sola se ai. O le winga o le tala. Nga se selo a Mose. He saw death. That's why he ran away. Maloha. Vai. O le alunga le nao Mose. Wanga le iloa po o fea luma. A o fea tua. Matua le tu mai ale poto fa ai kupito. Magua le ku mai ai luma. O le kama le fingo falao. Magua le ku mai ai luma se mea. He runs away. Sola. Hai sia. Po le ale maa ngai anga umia. Ngai loa tulai Mose le oki. Sola loa. La tuloa, no foi le finore, tamalo mitian. Matua le loa ko apo felu mangai. Ala sisi move forward nga ke faya. So he's just hang on. Thank God, God has the plan. The best plan. Aisha, ele anga i sila fia le leia e lea tua. Le ai o le ola ngei e uma. Ai fa mai, na o tangata ta'ua o ngā ina. O tangata ta'ua o ngā, ele o lea o ngā o tangata. O tangata toe tū e ola ia ke riso.
Tulo ye ma moea. Ta mau to lua mose ya mose. Ai la tu lai fatali mai le atua la au taltala. Matala tu spaya. Wava aya tu ile la au. O lai mu. Au lai o la. Au ai mu lo se mea. E te ilo would destroy. Are you all right? Alo wingo talvoi lea. E me tupu ilo wolanga. E ke fefe ai. O fai o oil tangata lo toetu. Ki nganga mu. Alai o la. You'll never give up if you know how to live the resurrections of Jesus. Me le lo ai tangata lai o la to tu. Ki nganga mu e o la. Hallelujah. Fa mai mosi tole. Fa pea ka ika tole mu le amu umaya. Ala vai atua ki nganga mu ala oso mai ala uma. Ava pe ole apu e ki nganga mu ala ku ala pu la fu ole apu. Fa pe mosi. Sole, what's that? And the more he draws to the fai mai le atua i a saule leo la au mose e sa. Sao nga e laka mai. After i letua, e koe sauli lainga lai lalo. Mai keiro se e vaenga ki kuai. Se e vaenga oki. Se e vaenga unga e sau mai ai kupito. Le se mea. Hallelujah. Mena e leina. Ta ua ia tātou to e tu o Yesu. Ai sea, kakala ai me oki ngai kau ke wheo ai kukua inu. Ma ngai kau kalinga ma ai asau kala leile nguku, ngau kala whaia inga. Ai mai lo lea, ta tala le mele ngai te tuai, because kusape ke kui I. Ai a le o se, ele pa ia ngai te kuai, ngā o mea o kia mea ke whaalongo ai. A fai o lou vai aso atoa e ke savali ai se e vai langa savali ai mose. Ngā o mea fai a inga. E te vai a kulo o le lava suka e kangi. E te vai a tulo la umal pensini o ta vale a leise tupe te iawa ta fasifua nai tamaiti. A lau e fai tina. Wala ngalo walu karku per ko a inga o leva i mele leise mea. La la ke lua pisa I lunga. Alanga se vai la ke lua kuai. Hallelujah. Le la fa malama Yesu. I tangata le talitonu I le tuetu. Fai mai lo le tala ale la au tala. Fai mai o au o le atuo aperamo. Kusa o le atuo o tangata la wakti. O ole tuo Isako la woti. O ole tuo Yakobo la woti. Fai mai ya male tuo ele o au stanga toti. O se tuo stanga koki. Ole tuo oe uola. E kau mai ya Mose. Mose e uyanga hoti. Lo great grandfather. Ai le hoti ole ola ya te. Mela na ese le whaalongo satu kayo. I le tangaka fau le wai kongo Israel. A tautala I le upu. Pe iau koe kukua e ilunga. Hallelujah. Pe fia se furu au tusi na whaitau.
Ai le langona mai le atua le upu. And so am I. E le ki fo ia kusi e fai kau. A fai mai le nganga pa ia kiau. Mea nganga fesilia ia sato kai o Yesu. O le ale pule ngai ake oe. A o aina vatua ake oe. O le wingo tala voi lea. E le i fase ea voi sato kai o ma fai kaulanga i vavenga ma. Fa malolonga ma. Ta fa malolo ma Yesu, sa fanga Yesu le fiafe. E le i fase ea i voi sato kai o. Na wa olo Yesu le upu. E se lor fa longo. O mose ya so aia. Ana tautala lo Yesu ya mose. Mo folor ka maloa o Paulo makusi ilalo. O le taunu unga kula fongo o Yesu. Aja, wa fa longo Paulo ya o onga. Wa tautala ile o apostolo mai a Yesu. Ua lato iloa ile tulafono ele i uma. Te o whainga malo le inge. A uma keu kulafongo, koe kusir kulafongo. A uma e seis kulafongo, koe fais kulafongo. Kulafongo lalang. Tulafono le atua, ele keu asa fai au, ele keu asa sesi. There is a beginning of the law and the end of the law is Christ. Leno no formal tulafono. Au kei au fai atu Yesu. E mawhai onga e mulilua e le i whaakingo inga. Al mulilua loko. Au afoi. O le tala le la tau tala i Paulo. Na fai le tala Paulo tusi lalo e Paulo. Fai mai Israelu. E leo tātou ni ngu ese anga sala. E tau mai ai. O tangata Israelu. Tangata Iutaia. They claim themselves they're not sinners. Lato te tau lato e lo lato tangata sala ai sea. Ele mulilua. E mulilua ele loko. Nanga leno no formale tu la fono. O le manatu au Iutaia, o la tau complete el kula fango. Fatua teia unu fai atu Yesu. Se lei sanga sala. Ka wai fingelele. Fai mai, ua langona e o lātou loto fuaki aifo. Longo winga, lau tau ti a lātou, there is something beyond the law. O le nuu ese potola, le nuu ese ngatei loa e complete kula fongo ya Yesu. O le winga o tala, o wike whakanga sau lo. Au te whakanga pese lau fai pese. Au te whakanga kakai. Au te whatanga whailau kofi fai au. Ai ke ngā hoi e muli lua e pepelo. E mā ngai alai le ola ngai e le iloa ai. Ai e iloa, e ngata. Ona tau lea o ngā ina leo oe. Mo le ola lai lumak. Hallelujah. O le winga o le tala foi lea. E te malama lo ia ke riso Yesu ma le toe tu e ke ilongo ke ngofo ai kua le farsa ke feel guilty ai le mese ngai ke faia. You can extend this life whatever you want, but I tell you there is an end. Death is waiting.
Tai whakari mele oki. Nongo winga. Pasa o kako mea. E le ala e ala kofi whaiwhi au e ufufile. O le taua ngā ina, it doesn't mean o au ngā luenga ngā whaile. No, o le me taua ngā ina, ua kaua ho ngā oe le atua. Te ilo e tautu te lea mi o tonu, a ua taua mi o tonu ina. Ako. E ieri kanga kala, ua kaukala, ua kalia oe. Hallelujah. A whai te le la ngona si ufonga na na wa taua mi o tonu ina oe. You feel guilty all your life. E whaasala e oe, I lo wao la. Haisa, o nga kele o la ngonga le leo wa whai yaki oe. Wa uro ka maa, o ka lia oe. Melo e nyei, mai nyei whai tatalo, ngā le whai o le kau tingonga mea ngā o lau whai wā mea haru. Ai le malama I le loto le kau tala, po ai le ka lia ka hou. E leo le whai whiau e ka lia oe. Ma whai ang ka lia lau sunga le whai whiau I le wharasa. Ia e whesili, a umala leo langal ngei. O I kumai, e le kumai whai whiau. Hallelujah. La watala, am ia se lotu. They speak the truth. Ide mili ale mea, amen. E sili atu kako. Hallelujah. Lea laua. Whalongo otu mo se le sauno. Anga lea au mai le la au tala. Whai mai, I am the God of Abraham. Ia wha mai, ia wha pēr mosi. Ai au lewa ngokin mako inga ngā. I am the God of Isaac. Iu oki whai man ngako inga. I am the God of Jacob. Oi, uma whana ngā. Hau o kei al whai mai o le atua. E le o au o se akua o tangata oki. No ingai tau atu ia Mose. O le koi inga lau apela amo mai sa ako mai Iakopu. They still alive in God. O le mingo tala, e ka oko fua ile, ilonga kunga mau, a wailoa le atua e ola. So lau tusile. 2 Corinthians chapter 4. Fai tau fatasi fai mole fai upue. Mai sifunu male ono, fai mole. Ia, surono, mumol koni, luar koni tom tau pue fai po sifunu male ono. Ia, o le mea lea mātou te le fai vai ai. A wae ui lava ina tau au, ina umalo mātou tangata I fafu. Ua fafo wina le I totonu I le aso ma le aso. A wā olo mātou pua ngā māsangia ma le vave mawai. E tupu mai ai mo I mātou le manuia ma mawhai matua sili ese lava. Ma le whaavavau. Te iloa, o le tangata toe tūr karanga. O le tangata ua taua o ngā ina mai le ola le nei. To the coming life. Fai mai leo le tala Paulo, o pua ngā ia mātou te whasanga iai. Mā sangia, vave mawai.
Whamai mātou te le whaavai. I pua ngā māsangia, vame mamai. Whamai, nothing compares. Ele ai, se ele mawhai, se mea o ngā fua i le manguia, ma mawhala taungi mai. Hallelujah. A o ngeinga. Ai whai inga ngai pua ngā lo langan. Mua. Kau a kuai mai ai. Te le ola inga koe kua Yesu. Ar te tua Yesu. Mea ia esel taua. Mua, the authority. Longalua, the hand that gives you the authority. Mena no mai satu kayo la ko fesilingia le melea o le pule ai. A oi ngā waku ya te o le pule. O le winga o le tala voile. Me lea o le tele ina tatou o ese mai le ola ina o le toi tu. Tako ke mga au le pule. A se aka ko masangi i le onga le pule. Me ngai le inga o le kaimi o whaale anganga. I o le kaimi fo kwa whaale kingoa. A vivi i farsa. Ai a ofo in ka vale lakapi. Matua le ilo po fel life lai ola. Men now te fia pe wa ngi separate la fai momor ka kalo. Ya o ai. I say we are mixed with this worldly stupid people. Hallelujah. Eliam, the truth is always the truth. Ele fia mo ilo ile ali. Makua vave ang affect oi. Melalang. Nan ma ngai yo sa mo. Ka ke fa longo ba mai. O le la sa le pa o sa se pu sa se. Tole. Ya vai la yo mai yo il melenga fai ai le o mai lo. I don't want to force anybody to come to church. I want to teach you how to live. So that God consider you to live to the next life. Vai le ia se ngai mili ai o loku, ai le karia o le ko le si. Amen. Ia le ali. Mele a tau mel malo, taku ke fa sanga ile atua. Kau ke le fa sanga si mea. Langa to sina tatou a tatou wola isi kama iola ngai. Fa mai e pu ma sa. Pe a o ile se lauto sang oka sorry. Pe a varus fu oka. Te lo tanga tawanga la ko ke ola ingal meleng yuma afe kausang.
ai le mwhainga e o lale, me le ngiuma, pēr whai e kere iloa. Hola le toi tū o ke riso, ngei. Ile le ia le sa saulu ma ka vika. Manguele I maunu mai koriaka. Luaku al ma ka. Va pea lea. Mai pai, famelo makua le o luma I mai pai ka fe mar koko sabi. Ele leile ha o wina I tatou. How to live this life through the resurrections of Jesus. A venta tola ina le ola nei. It's toi tu o Yesu. Mua ye ola ina ile authority. Ile pule. A ole pule e ye ile lima aku nga aku pule. Nanga o mai vanga. Ai vai tau pea ya luka e te mawai tale te whai tuai. Nanga e whailo Yesu le whatau tolu tō vine. Umana whai tō vine wa alun matai. Ai tu I tangata lan tō vine. Wa ngalo I tangata. E yaile authority ma le lima ku inga ko pule saun matai patuli male au e sau e avatu se fuole tovin fa sangal vaenga le fasi toi awina mai lesi ko fasi ko awinga mai lesi ko facts. Mai dole matai. Oh. La avela lo wakari. Ato nueva ai ane iai. Ai na ona va ai mai ya ile lima e ongar tovinge. Wa saulo nga kali I fai mai. This is our time. Pingi lo ai ave makakole. Tatou tusi lena. Tukai luas furu. Fai upe sfurulima mai wala tau tuli a te ia tua o le tovine mala tau fasiotia se a fo ile mea e faia ia te ila tau ele ali I ona le tovine mai sfuru ono e alu atu ia ma faa uma ia tangata ngā lulue e tu atu fo le tovine inisi tangata wala tau whaalongo atu, ona la tau whai mai ai lea. Ai le whai ngole upu ngā mai aua nge I whaapea. Ola winga o tala voi lea. O kango Yesu e wha matala atu I tangata, le mea e whai e lea tua I a lātou. Pe a lākou le ilo le pule, ma le lima ngā vakuru pule. Langa o le toi tu o Yesu, the life of resurrections,
You can only live by the authority and the given hand of God. You can only live the resurrection of Jesus through that. E le mawhaionga e ola inga le toi tū. I seisi pule. Alanga a avaku ngai le pule. A ele iloa le lima ngā vaku le pule. E ke koe oki ai le lima le pule. Hallelujah. Whailo le Yesu karanga. Wau tau whai kau le kursi lai, le mela whai mai perfect. Whai mai, o le maa leanga, o whai ma maa tuli mangu, whai mai. A e pa u le maa e te ngau, a pa u le maa ia ke oe ke nguki. Liri. Whai mai lo le tala tangata na wha longo longo. Kau wha longo longo mai, Kalo sia leo o ngā mea. O le winga tala. O le whaalongo asa tu kaio. E le misi. Ngā ngā le ola le tangata i le pule a le atua. E le misi. Langa whai mai. Pe ke pa u i lunga o le maa. E ke okia. Pe pa u vo i le maa. Ia ke oe. E ke nguki lili ia. I'm not getting off a fair way. Langa elea ia seisi o tātou ele mana o ile ao le atua alofa. O le whaalave lave. Pe ia o le au whai kovinge. Ngā ngā aia kua ua fuale. Le mei le pule a le atua. Whapea leo la tou ona. Kai pea le a inga vangale. Se fa mole mole a pensa fa ko in mako fale. O ia, ku nga. Fangau lang fangau lang fangau, mal fangau lang fangau, fa pala ko ola ko. Ia mo lo la nga o mulingu fa fam singo. Le ave vesienga. Pongi sanga i kamaki. Ele o fa makala kamal lako ele so lako mela. Apena fo ile. Leola tu. It's not yours. It's not mine. O leola la tu. Kumoi me wa empty. That's why I love the life of resurrections. Kelenga ya umenga empty. Okum. Kelenga ya umenga le ai. O yai, kelenga i meo kele iloa. O iloa. Wa over ai ua fuar tonga vinga le ilo lima. Fai mai Yesu. O ke fia sau eva ai se fua. That's why most of my prayers, it's a prayer of thanksgiving. Ke ziano, ke re kaukuria sa kangi. Ke pā ili pule. A whain mako ngā runga kai a kimu o whaku. Timu, whaka ngali. Nanga o te malama li pule. Usi kemu kere kau mention ingar suafa Yesu. Yesu, au mai kemu. I know the authority and the one who gives me the authority. Nanga ia kai mi ke ia wo tolo mai. Whakoa e whaalongo mai le Yesu e ka wakulonga ingoa. Ai alele ia mea uma. Sea.
Prayer is not just a period of time. Prayer must be a life. O lau ka kalo, ia o lau wola nga. Luminga lau tala voi nei, a whai o ka kalo fo nga. Mena te veto tangat se sela vavi nga vil falmai. O kaule alung mangawa. A tangata lai kope mangawa. Kalo sia ia e malama i le pule nga nga vak. E te whaafetai. Ai vai aku loa kari I whaalonga ka. E te whaafetai lea tua whaafetai ngā oe ake suia ka mai kakere. So before I see a miracle, I thank God. I say, because the authority is with me. Hallelujah. Na vaile iai. Ela titi au mangaku au le pule makua. Saua. E te le popole I tonga vingi. Ai ke popole I le ouna ole. Ko ngā vingi. Ai sea, langa o langa pule. Le fua I le vingi. E sili aku loka hold on I le onga le pule. Ngai lo le pule le ama iaka ika. Fa ele tem eu somoro ka mai pe. Só foi Yesu va kwa ele ai. Só foi Yesu va kwa ele ai. Só foi Yesu. Arte milai ta te ma futa I le tua. Wa ngalo ia ka ikal mela kinga. Ka we. Po feeling of malolo. Wa ngalo ia ka ikar te. Langa I te me lam pala ai le authority. Ai le kaupe le lima o le onga le. Nā lau e whai le onga le authority. Kari fo e pēr woko wharasa. Ngā lu vivi ia. Ngā lu le whale palau vale. Sa fo le whaase e le atua. Hallelujah. Mela le ngā. E fia lo. E whai aku last fellowship. Ai o le whale ainga. Our last fellowship, ele o se ainga, o le fellowship muli. E o vivi I le atua, ma whaafetai le atua. A wai ako uo le whale ainga, ele ai ma se mea whaape ngai whai. Okay? Ai uru ko ngai ka isi. Hallelujah. I spend more of my time in prayers than loving all my many money and Aisa, e siri aku lo kau pe le lima o le onga le pole. Ngai lolo fia kama mamafa I le pule le aku le au mai. I rather have my time with the one who owns the other authority. Hallelujah. Langa fo te loa, wa o tangata whaonga. Tangata ufai mai tangata dad, fe le launga. Vili mai wa mangui alo umai. Sometimes I never say anything. I just have tears in my eyes. Because o kere o fia wa ai se wa venga o ke fia wa ai le onga le pule na kukupu ai. Wa venga. E me wala na lang o tilo o le au ngai o le LEM. Le ngā ruenga whakala I le LEM. Hallelujah. Le o si ima I lau le promise keeper. Tamtane malos. Le o amakanga. Yes. Tali tonu mai oe. O le whainga le o langaringi. Whamimika oe. Si ranga fo ngai ke kumai lumai o. Whai mai solo kere I lori le pese la ukama. Solo ka le lei o le leo la ukama. Karosia I la ukama nga keilo. Kau pe le lima o leo nga le.
Nanga whai mai ia satu kaio. Umanga whai awa, koe whai awa, koe whai awa, koe whai awa, koe whai awa, whai mai. A o hai la whai manga awa ile. A whai la ko keilo, kele awa e whai. Sa kaung whai mai. E kakau whai langa kele ngia awa e whai o. Alau keilo le leia, e le palua kwa inge e whai ei. Pele karikong. O le upumongi ala upumongi. Le ala o tau tala mai le upumoni. O le ola lea. O le tangata taua ngaina. O le ola lea. Le ngia wa. O le ala tau tutusa ma angelu. O nga e iloa ai lea. E leo whai mai. E whai oi ma angelu. Ai whai mai o le aha kukukusa longo winga. You are so close to God. O le kai milingei, ka kou ke wala au le atua. A le kau ke ilo le leia o le atua le langi. Ka kou le ngofo le langi. A o le ola le la asau. O le la te tatalo atu. O so mai le me fa la vela lesi talinga lea. O so mai le me fa la vela lesi talinga lea. Paluaku le mafau lesi me lea. Ne fa pele, kwa ki ngā kere meo ngela langi. Aru koe whai kaukus pa ia. Pua ngā ma sangia. E avoid e kako complain. Nā ngai vai akua wakuai kari mai o le atua. E le loku lo. E le kakalo. Pua pei pua ngā. O lea e ngau ai. Pua mamafa. Nau ka oko le moenga whankula woki. O te whai atu I le atua. Wha malo loma ia. Au wha longa kua woki. O wha kule kua, I'm sorry. Hau whai atu I le atua. Le atua wha mole wha maa ngalo mai ia. Hau wha longa kua. La woki. Hau wha atu I le atua. I'm sorry, please. A le aso wha malolo ia ue le atua. Kere I whai le atua, whai mea le akua, ke malolo kai au. That's 1997. Mea uka okol moenga, whaki a mam, keke, nai, whetu. Can you go outside, please? Oh, I whafo maripoko. Ka pungi maripoko. And I sense someone is in the room. O te langongar ka ngaka o tongo le poko. O te oko whanau kua le ai ma se mea ki ngā o lo umai. O whanau tue tangata I tona le poto. You know, I've seen the word of God. Ko kongo le poko le. Pei ale screen whangalele. Kuspa ia. From there, that's where I learned God speaks to me through the word. That's why I'm not looking for miracles or whatever. Because the completions of the authority, it's not only miracles. It's not only signs and wonders. The fulfillment, the completions of the authority is the word. Hallelujah. Ai sia. Ai si vai ngā malolo au, ma ile koe o ma ileri. Se fulu tangatanga o ma ile pela. Ka sia tanga kanga fo ileri. Nanga uma whai anga ai o lima afe, nana whai ato Yesu, ai lo tino mara utoto kukua ilunga o. O fasili. A saula Yesu o sau e vaku iai. Sau Yesu e tangata nā tu ola ina le toi tu. Tangata taua o ngā ina le nā. A fia mana mana mawhawhenga e ola ina le toi tu. A ngai ki kauoki.
Sau lo le pili o le pawa, sau mo le pili o le fale, e ka woki lo. Ne fa pelea, fia fai fe awa i o kere se kupe fe, se ka ka woki fai ka ia. Le lei o nga lo ai nga fai. Kai o le LEM, Australia, New Zealand, Amerika, Hawaii, Samoa. E vela alfa fe au manguia. E o lo nga fa ko mule lima. Vili mai lo ya ku kia loli. Fa pe ai o Yesu le. Yang sa o le kala le fai fe au. O ha le o ia mal fia. Au ka o ko mai nga la pisi ya kaika. O le fasili o le ale me manga umia ya. Hallelujah. Ne te wa fia se elo se vai. A veve la le me. I'm not letting you down. Falo ko fai o sana lonkinga. O te so le asa ngir ka ko falenga sa wa ka o ko la oki. Ai aku mai ngilu mo la ulo ko pero kama 5 o fa ma losi. Avatile. Kire sa ka wa ko ngi o fa ya inga mangya. No, I have to live eternal life. I have to live the resurrections of Jesus. Why? Eva venga woki. Awa mana ya la ya tau. Wo wi lo atu le upu le atu. Wa tau tala mo. PF au vinga ku le atu fa malo lo you need the word. E ila te mit franku. O manguia, o malolo, ai le fez au kakalo ile atu o ki fia malolo. Fa mai le atu the authority is with you. Tangolo le atu fa mala mele, langa yele vai nga va kier ko vingi. Ai ya fa lon ko manga yo. Fa pelo la ko le mela to. May a flourish low ministry. A manguia lo vala awinga. Ye lo ko vingi. Nga va ku ya ka o le kala le ko. O ke fia va ai i se. Fruit. Melalna au va etu ne la ufa nau. Tu mai. I'm not saying la ufa ngau pe Miriam. Va kui la ufa ngau le kale sia le LEM. Ngofo mai lungo le tio. Fa au ngā mai le atua. At the same time I'm praying. I thank God for you. That's the fruit. Ko vingen ngai. Hallelujah. Oi malava o le ministry le au nga. Le au nga. Le la tau te loa. Le nga lue o le atua ia te ila tau le upu o le atua. O le fua o le ko vingen ngai. I thank God for the USA team, Hawaii team, Australia team, Wellington team, Samoa. I thank God. Ye wa pisa ngila ufang au mai tet wa hacker ka ngakalo page. O kia halo. Au mang hack ko hack. Me o kia lo fai. Ele i loa ka ngakalanga mea lai fai. Mea ngau ke le whiku uai. Amen. O mana ia. Mea ngai lengi vamai. Amu ie loto maulalo. O fasili. Ai sea loko maulalo i. O whaloa ka ngakalo ka kalinga. E ila teimi e tate whaapea. So le ka ke fola tu le upo le tua malea fa pere ka ele hacking asisira ka page eu va ko le fia fai Facebook fo that's all right ola tu keriso o tu keriso la mo inga la ko le pusa ai ko fa ngofo ngai lunga hallelujah
Me foi le latu le fale mai fa mai o mai lea a matalona tira la fana. Kilo ki ngala ai mai fa ai au ko fa so belo. Ia mangai mau kala uma wan watu. Pe na pupula fo ma ta au uma. Mo fai mai ma fola folanga a uoti a vea o te usa moile. I tuole ali. Oka. Hallelujah. Ese le mana ia I love. Ese le ufafetai le atua i le toi tuo Yesu. Waka penge fiti ai. A te tanga o tu la te tanga wale ai. Wa te whawhetai le atua. Whita te leilo le awala le atua le la whamanuia mai. A te whaitau o tu se mea ta te leiloa. Ta te whawhetai le atua. Ora whaia onga o le ngā pai. Na te whamanatu mai. Ea lau ke mame ese le lei mele ngā onga leiloa o le mea. Holy Spirit, can you help me? Kia whamaitea, lewa maua. Rapea, ese le maa ngai o le, that's the life of resurrection. Me le ai, iai, me le maua e maua, me tiki e whaakelenga, le me woki, whanguilua. Hallelujah. E ia taimi e te lefi aloku ai. E taimi e te lefi fersipi ai. E u whai atu tina ia oi. Lai me ue lefi fersipi ai. Mai ke ingo la inga la u fersipi anga ia kako. O si a inga la e fou la ke le ino ai oi fai le se me ai. A o ia ke whai akuar ko ko lai sama. Hallelujah. Awa te whaia so'oro se mea. Ke whaia so'oro se mea. Nai manatu vo ile manatu la le ole au lewa. Sa tukai o. Whaia vai lesi. Mai le la va foi whaia va. Thank you, Jesus. Can you close your eyes? Amu I ar tangata. Laina te malama i le whaamatalaina o le ola i le toi tū. O le ola toi tū e le orko anga lok. O le ola o le toi tū o lo ola ina o le taua o ngā ina mo le ola o le asau. Ia lau e whaapea nei. Ua le whawha ngāle mako uai. O la unga lue ngā le ko kongiere mātou whale. Mana ia lau ta ua o ngāle na. Ai e le la vea ta ua o ngāle na. I le ola. O lo o tātou sāu ni atu iai. E le tu uai. Lo oia o ngai lo to lua malau whanau malau ai. Lo oia o ngai tatou lotu malau. Ai ui ai na tatou wola I leo langa ni. E pupu, masasa. We can only live for a short time.
we can only live for a short time. Thank God. Fai mele fionga le atua. Ele oti uma. Ai liua uma. Ai liua. Nono winga oisi ele o tunga mau. Pe avave mai. Le si tianga o lau po ia. A oe maa u le ola le taimile nei. Kako kere i roa le aso. Ai practice a kuar kaimile ngai. Practice a kuar kaimile ngai. Lango taimi nei. O le aso wa maua. O le aso wa le mau. O le aso wa iai. O le aso wa le ai. O le aso wa ola. O le aso to te tiauti. O le aso le maua o mea. Ma le aso le matifa. Au ai te questioning a peke fesilingia le atua lewa e talia. A lewa umo na foa i mai le soifua o ke riso. Inga ia mawhai o nga e ola. Ma o ola inga. Le mana le na. Na whaatu mai ai. Le tino o ke riso. Po le tino tangata o le atua. Mai le tunga mau. Ma avea e. I le langi. Ua matua whaasanga le fili. Po le lalo langi. Nga ke whaia mai mea umai manga ngaia. Aya e tali tonu le talana na Ioane. Whai mai o le lalo langi. O le kui ngau o le tio. O le tuina nau o mata. Ma le whaalia lia. Vale. E leo whai mai a Ioane. E maa ngaia lea. Ai whai mai. O le tuina nau o le tino. Mena lea lainga ola whaapea tangata i le teri tonu i le toi tū. La tuk te le iloa le ngā luenga a le tino. O le tino sa polonga le tino i le anga sala. Ava ai mai le anga sala i le tino. E ata le anga sala. Langa sa whai ma polonga a le anga sala le tino. Whai mai leo Ioane. E tu inga ngau kingo. E le whapese i muli lua pe le ai. O le tu ina nau o le tino na eso na tau mawhai. O le tu ina nau o mata. E alua i le me le tau na alu iai. E mata i me le tau nga maka ai. Aso ia. Nga whariki i whanga e sa waia ka leanga. Kai miringei. Kere fongi nga wo o mai lo lima mea sa le o i mai ia te oe malau whangau. Whai mai le Ioane, o le lalo langi, o le lalo langi ngai te ke ngofo ai. E whao so soinga i le vaai. E whao so soinga i le tino, e whao so soinga i le vaai. A whai le ofu e, fia sili ai. A whai le whale e luk tau na isi a inga. A whai le ka vale e vai mau lalo ai. Ai sea, fia sili. O le lalo langi a ia. Fia sili. E o ai fo le whai au ia fia sili fo ia. Tei loe. A ule stangaka. Makua ia o inga ia. I kalar kuspa ia. And I thank God for the Holy Spirit that speak the truth to me. I learn. I say, I don't want to learn the hard way. Ukele mga oya o inga usebe fenka. Uke fa sanga ila fanga mo ukala ngoi ila fanga. Be very careful how you live this life. Be very careful. Kele o fa fe ila fanga. But I told them, you have to watch out. Because I learned the way I live. Thank you, Jesus. Father, we thank you for
your word for us. We thank you, Lord, for the authority. Whaftail tō vine. Awa. E ui au tangata whainga luenga, au tangata whainga luenga, inga tō vine. Ai nai e sau noa. E mawhai o na e tu ualau tō vine I seisi. Longa wina. E mawhai anga whakauwa ai a te au tangata. Ai atua iai oi e sul tō vine tangata la. Mea nai te ofo I oisi tangata ili I mga koe whaife au. Ai vai kul whaanga inga ele atua tia. E mawhai anga aver ko vinga ele ko I seisi. A o seisi foina. A vatu ia te oe. You have to learn from those people that kangaka sa qualify ave in ko vinga. Anga fia pokolo. Tango e lor kumalo e onga tō vinge. Aver ko vinge I seisi. O upunga I seisi. Ia lela uko ngofo ngeng fai mai maaki fai mai ele kari kongu fa nga ingo fo finge ala ngol up seisi ala vei fa finge makamalo lom awafo avak foi kamalo lo lako ia fia kama mafa foi lako ia okay ia lua ku ave fa finge ko vin ia leu faltam tane malos Eva kuwa mai foi matamateine malos. O le lopo e complain. The problem is if the chance is yours, take your availability to the chance that God has given to you. If you have the opportunity, Pai leva ngō. Au leva noa. Ngau le ola o te tū e whainga e whaiang. Lango le ola o te tū. O le authority. Ma le onga le pule. O le pule ma le onga le pule. Ia e loa whai le pule. Ma le onga le pule aisha. Wa vaku ko vingi. Wa vaku le pule. E lau te le loa whai. Ai mai lor tala Yesu. Le ala me la fai. Ko sa ngoa leo Yesu. Fai mai te malo ai ongar ko vinge o te waku roa fasioki. Ai aver ko vinge. Isi. Fai mai le fa longo longo sa tu kaio. I wish that will never happen to me. Amai awangi fa pea. Anu sa mo ngai awangi fa pea. Lo winga o kala fa mai sa tu kaio. Awangi kupu ya ma ko nga mea. Tatu tu lai fatas. Hai langona mai lo loto. O tala noa la talata atu le atua ia te oi. If that is clear to you, that the voice of the Spirit of God speak close to you, I want you to lift up your hands. Si ilolo lima ile atua. Mai fai atu ile atua. E se lo lo fai ata. Oh,
tai mai tau tinonga nei. Mai lo roto. E te sauno ai le tau tinonga nei Yesu Keriso. Aftai te alofa ia te au. Wau whalongo. Ua langona e lo roto. E tau tino e lo ngutu. E tali tonu e lo roto. O Yesu Keriso. Na whaatuina mai. Ina ia o wola ina. Le mana o lona toe tū. Whafta Yesu ilo walofa ia te au. Ua tau whanau ina au. Ona o oe Yesu. Yesu Keriso. O au le nei mo oe. Amene. Batu leo sau pati le tua. Let's worship Jesus before we go. Open your heart to Jesus. Tau talinga ngana o le langi. Ole manu
Tuina atu lau kalesia e o maumanuia le li e. Mai ai lunga i ate i mātou o malava lo manuia le atua le tama. Lelo fatu no o lo tumu i a Keriso Yesu. Mawhanawhana o mātou loto. I le taimi ma le taimi o le aso ma le aso. I le ngalue mai o lo ua nganga pa ia. Lo mātou atua. Mātou te vivi matapua i a te oe. I le nganga o le whawhatai. E hala ia Yesu Keriso. Lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Atou alanga whaatasi ameni. Tātou alala mai lalo whawhatai. Turn off tātou camera. Ia e le i. Tuina tu lava nol whailau tusi.